May ni 15 zanglei thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Tuzanglei kan ruah ding pawl hin poi nga si lai i thawngpang ṭha zong ai tel lai. Cun thawngpang chia zong ai tel lai i mipi tu nih ngaiziar thiam te timi kha hmasa bik ah nawl hmasa ka van i duh hna. Pathian thawng nan dam cio lai tiah ka ruah. Kei zong ka dam. Ka dam caah nan sinah kaa lang khomi si i Pathian a ṭha timi kha hmasa bia chim ka van duh. Asicun tuzanlei kan ruah ding pawl he pakhatnak ah ZRA pawl CC do ding ah timhtuahnak an ngei ṭhan cang timi kha thawngpang ka thei ṭhan cang. Mah kong kha ka van langhter te lai pakhatnak ah. Cun a pahnihnak ah Mindat peng ah sac nih bomb an thlak ṭhan i ngakchia tel in minung tualchungmi nunnak pathum nunnak a liam minung pahra hrawng hliam an tuar timi kha thawngpang kan theih ṭhan. Mah kong he pehtlai in zeitindah thil a can ning si, thil sining si, thil sining kha tanglei ah ka van langhter te lai. Cun a pathumnak ah Tarlei Bioha sakhan kahdohnak ah Deputy Battalion Commander le a kuttang pawl KNU nih an tlaih hna. Captain tel in sac ralkap pakua an thi timi kha thawngpang ṭha kan theih. Thil sining zeitindah a si timi kha tanglei ah ka van langhter te lai. Cun a palinak ah thawngpang chia ngai kan theihmi cu KIO KIA Chairman hlun General Le Yo Zong hrang an nunnak a liam timi kha thawngpang kan theih i an nih lei hi an min au tete a har ngai caah rak ka theithiam pah law tiah a nunnak a liam. Zeitindah a nunnak a liam, zei bantuk minung dah a si timi kha tanglei ka vun langhter te lai. Cun a pa nganak ah Rakhine ramkulh Kyoto khuapi ah sac nih vanlawng in bomb a thlak i nu pahnih an nunnak a liam timi kha thawngpang kan thei, thawngpang chia kan thei. Thil sining a tanglei ka van langhter te lai. Cun a paruknak ah Kokek khuapi sac ralkap outpost sakhan pakhat cu KNLA nih an lak timi kha thawngpang ṭha kan theih hoi. Tuzaan lei ka chim cang bantukin thawngpang ṭha he thawngpang chia he than dingmi a um i mipi nih a dong tiang lawngsau tein ngaihpiak khawh rak ka zuam te timi kha ka van nawl hmasa duh hna. Cu lawng si loin ka van nawl ṭhan lai. Nifatin ka chim bantukin kei hi Laiholh siseh, holh hin kai har ngai ca kai har ngai caah khan ngaihpiak zia tu rak ka thiam ung timi kha kan nawl hmasa duh hna. Cheukhat nih a Laiholh ma ṭha ṭin na thiam lo na chim ve a ka timi tete an um. Ka thiam ruang ka chimmi si lo. Mipi zawnruahnak zong in ka chimmi si cun mipi nih thawngpang tete le kan Kawlram chungah cangmi ram hnihnak ram thumnak ah thawngpang tete a hermi hi theih ve hna seh ti ka duh caah ka si khawh tawk kaa zuam i ka chimmi si timi kha ka van i nawl hmasa duh hna. Cu lawng si loin nifatin ka dam ko ahcun zinglei chun zanglei tiin Laiholh tein thawng ka chim lengmang. Laiholh tein thawng ka chimmi thei nan duh ve ko ahcun kan YouTube channel hi subscribe rak kan tuah piak ve law subscribe tuah nan tuah ahcun nanmah nih thawngpang kawl hau ti lo na phone ah YouTube ah ka thawngchim ka chia bak in nan phone ah lut lai i automatic in nan zoh kho colh ve lai timi kha van chim hmasa ka duhmi a si. Okay, si ahcun thawngpang song ka lut hna lai. Pakhatnak ahcun ZRA. ZRA ka tu zing ah thawng ka don ka don ning ahcun dar darkhua darkhai ti si. Darkhai khua in an ra chuak ṭhan cang timi kha thawngpang ka theih i darkhai in khoika lei dah an pan lai tiah cu ka thei lo. Kei ka zumhnak ahcun Tongzang lei an kal ko lai tiah ka ruah. A ruang cu ZRA nih an timi cu Tongzang khuapi lak le Tongzang khuapi uk kha a si. Kamhning karlak ah CC le ZRA karlak ah hin a rauh hlan ah kahdohnak a van chuak ṭhan ṭheo lai tiah ka ruah i CC ralkap lei zong ready tein an um a herh i Mipi zong nih thawng ra thanh cio tiah ka ruah. Thawng ra thanh cio tiah kan sawm duh hna. ZRA cu Chinmi cu an si ko nain Chinmi chung in tahchunhnak ah Min Aung Hlaing nih a tlaimi an si i Min Aung Hlaing he ral a tuk ṭimi Meitei hei ti cun ZRA pawl hi Manipur ram le a rami an si i Min Aung Hlaing he raldo ṭimi an si. Min Aung Hlaing ca nunnak a pemi le Min Aung Hlaing caah ral a tukmi an si caah Chinmi Cizing ah cu chiah awk an ṭha ti lo. Chinmi min list ah cu chiah awk an ṭha ti lo. A ruang cu an sinak nih a pe ti lo. Min Aung Hlaing ca ral an do caah khan mipi zong nih dirkam ding an si lo tiin ka ruah ko. ZRA cu damia Chin damia an si cang caah khan Chin Chinram ca damia simi cu do ding an si ko timi kha chim ka van duh i Zeitik ah dah CC le ZRA karlak kahdohnak chuah ṭhan te lai timi cu keimah nih official te mipi sinah ka chim kho rih lo. Nain ka zumh ning ahcun a rauh hlan ah kahdohnak um zau ko lai tiah ka ruah. A ruang cu ZRA pawl Darkhai khua in an chuak cang i timhtuahnak ṭha ngai an ngei cang timi kha tuzaan lei mipi sinah biahmaiṭhi phun in chimchih ka vun duhmi a si. Okay. Asiahcun pakhatnak kan lut hna lai i Mindat peng ah sac nih bomb an thlak ṭhan i ngakchia tel in tualchung mi pathum nunnak liam, minung pahra hrawng hliam an tuar timi kha thawngpang chia kan theih ṭhan. Thil sining a chunglei ah a cangmi kha ka van rel hmasa lai i ka van langhter hnu ah mipi sinah a herhmi tete ka van chim ve te lai. Chinram Mindat peng chungah nihin May ni 15 zinglei suimilam pakua le minute 40 tluk ah khan a ruang um loin sac ralkap nih tualchung cunglei in bomb an thlak ṭhan caah ngakchia pakhat tel in tualchung mi pathum an nunnak a liam i minung pahra hrawng nih hliamhma an tuar kong Mindat peng tualchung mi hna sinin theih a si. An pehchapmi number one circle hmunram chung khuate pakhat ah a ruang um loin sac ralkap nih bomb an thlak i kahdohnak an tuah caah ngakchia pakhat tel in tualchung mi pathum an nunnak a liam i minung pahra hrawng nih hliamhma an tuar tiah Mindat tualchung mi pakhat nih a chim i a tanglei ah a van pehchapmi sac bomb thlaknak in an nunnak liammi hna cu tangruk a cawng liomi ngakchia pakhat kum 30 hrawng a simi Hringtu a nu le mino pakhat tiin an dihlak fawn. Minung pathum an si tiah tualchung mi nih an chim. Ka zawn te hi ngaihchia ngaingai a si. Tangruk te lawng kai cang a kai liomi le a fa pakhat tel ci nu upa pakhat an nunnak a liam timi kan theih. Ngaihchia taktak a si. Myo Hlan thil tuahsernak hin cu mu. An pehchammi a luancia April ningkua zong ah khan Mindat khuapi ah sac ralkap nih cunglei kahdohnak an tuah ruangah thlariat ngakchia pakhat tel in tualchung mi paruk an nunnak a liam. May ningkua zong ah khan Mindat khuapi ah sac ralkap nih cunglei in bomb voihnih an thlak i cozah inn tel in umnak inn 15 hrawng a rawk pinah hliamhma tuarmi zong an um tiah Mindat khuapi hrambunh Phakhapha nih an langhter. Sac ralkap nih May ni 31 tiang kahdohnak ngol chung ding in an thanh ṭhan hnu ah May ni ruk le ni ruk in 15 kar tiang Chin tiang Chin, Kachin, Karen, Karenni, Shan ramkulh chaklei, Shan, Shan, Mandalay le Mewe ramṭhen chungah nifatin nawn in cunglei kahdohnak an tuah i tualchung mi 80 leng an nunnak a liam cang tiah theih a si. Mindat khuapi cu a liamcia 2024 November ningkua ni thawk in CDM Mindat tel in Chin Brotherhood le ṭangṭi phu hna nih an kai i 2024 December 22 ah tlamtling tein an lak khawh. Cu hnu ah 25 2025 February ningkua thawk in tualchung mi hna cu nan umnak hmun cio ah nan kir ṭhan kho cang tiah Mindat Mindat CDF Mindat nih an rak thanh. Eka zawn te he pakhat ah chim ka duhmi cu mah bantuk in bomb thlaknak in nunnak a liammi Mindat mipi ngakchia te le upa an ngaihchiatnak The Chinland Information YouTube channel in ka hrawmpi hna. Mipi nih kaltakmi chungkhar thlacam bawm hna usih law an ngaihchiatnak Pathian tu nih hnem ko hna seh timi kha pakhat ah chim ka van duhmi a si. A pahnihnak ah a tang cem ah van langhtermi kha February ni thawk in tualchung mi hna cu nan umnak hmun cio ah nan kir kho cang tiah Mindat CDF nih an rak thanh timi kha kan theih. Mindat CDF le Chin Brotherhood ka ti tikah phun dang ruat thlang lo. Chin Brotherhood chung Mindat CDF si hna seh, Matupi si hna seh, Kanpalet si hna seh, Mara lei si hna seh, AA he a pehtlaimi pawl nih khuabawi pawl hmang i Mizoram ah zammi mipi rak kir cang lo, sac ralhrang um ti lo, a him cang tiah an forh hna i cheukhat zakhat ah zakhat ah 40% hrawng cang rak kir tiah thawngpang kan theih. An kir tikah zei thil dah an tawn zoh ko. Siang a kaimi ngakchia bawm nih thlak hna nunnak a liam. Cu upa ti lo ngakchia tel in nunnak a liam tete nan thei ko. Online song voi tampi ka chim cang. Kei cu Chin mipi thong ka chim sawsawh lo i keimah miaknak ca hlawknak ca lawng rian ka ṭuan lo. Mipi ca dawtnak he CB kong siseh, CC kong siseh, Chinram kong siseh, dawtnak he thong ka than i ka chimmi a si kan ti hna bantukin mipi sinah kir hlah u timi ralrin ka rak pek peng cang. Ka chim peng, YouTube lawng a si lo, The Chinland Information page zong ah live chung ka chim peng. Asinain cheukhat mipi cu chim nan ngai lo i nan rak kir hna tikah Mindat lei siseh, CB le A control area nan va kir tikah atu ah cangmi pawl nan thei ko. Bawm nih a thlak hna nunnak a liam. Bawm an a lam suak ke bul ke kutbul an um hna. Mitcaw an tam tuk cang. Civil minung chungah ralkap a si lomi mu civil minung chuah nunnak liam mi tampi an um cang caah thong ka thanmi hi a sawsawh a si lo. Midang thong thanmi he kei zong kaa lo lo. Duhsaknak he Chin mipi caah dawtnak le duhsaknak nganpi he thong ka thanmi le ka chimmi si tawn caah khan zangfah tein thong nan ngeihmi hi a lak siter loin nan hawile zong ra chim hna u. Chinram sac ralhrang hmunhma a um hmunhma sac ralhrang nih hmunhma an lak ti lo an khur ti lonak le an um ti lonak khua pawl hi a him lo. Lawlaw seh kir awk kan ṭha rih lo. Kan umnak ralzam kan umnak hmun te hi um rih ko hna usih law timi tu kha pakhat le pakhat thazaang pe law rak kir rih hlah timi kan nawl ṭhan ka van duh. Nanmah himnak ding ca le nanmah ngandamnak ding caah thong kan thanmi hna a si. Ka thong thanmi a sasawng rak ka ngei piak hlah law rak ka lak piak hlah u. Zangfah kan nawl hna. Nanmah kan dawt hna ca si timi kha thong than chih ka van i duh hna i atu caan zongah nunnak a liammi le hliamtuarmi kong nan thei ṭhan ko hih timi kha chim ka van duh. Okay, sia ca pahnihnak ka lut hna lai i tar le Bioha sakhan kahdohnak ah Deputy Battalion Commander le a kuttang pawl KNU nih an tlaih hna. Captain tel in sac ralkap pakua an thi ti kha thawng kan theih. Thil sining zeitindah a si timi kha tanglei kha van langhter lai. Karen ramkulh Thailand le Myanmar ramri pawngah a ummi tar le Bioha sac ralkap sakhan kahdohnak ah Deputy Battalion Commander tel in Commander tel le a kuttang ralkap pawl an zaam i KNU nih an tlaih hna. Cuka cu sakhan kahdohnak cu kahdohnak cun Captain tel i sac ralkap pakua an thi. KNLA le ṭangṭi phu nih hriamnam tam ngai an lak kong Central KNU nih thawng an thanh. May ni 19 zan suimilam 7 ah khan KNU ukmi hmunram Thailand le Myanmar ramri pawngah a ummi Kalaya Kalaya 24 le hriamngan sakhan Amata 311 hrambunhnak tar le Bioha sakhan cu KNLA le KNDO nih an lak khawh ṭhan. Tar le Bioha sakhan kahdohnak ahcun hriamngan sakhan i captain pakhat le a kuttang ralkap pakua an thi i Kalaya 24 Deported Battalion commander le a kuttang sac ralkap pawl cu an zaam nain KNLA ṭangṭi phu nih an dawi hna i an tlaih hna. KNU nih an lak ṭhanmi Tar le Bioha sakhan cu a liamcia 1986 kum ah sac nih an rak an ra sak i an sak ni thawk in a pawngkam i a ummi khua tualchung mi pawl cu zalong tein an um an umkal kho ti lawng in pawcawmnak caah har an tong hna. Atu cu kan lak khua cang caah a pawngkam i a ummi khua tualchung mi zong zalong tein an umkal khawh cang lai i pawcawmnak ca rian an ṭuan kho cang lai tiah Central KNUG nih an langhter. Nihin May ni 15 zinglei zinglei zongah KNU ralkap pawl nih Thailand le Myanmar ramri pawng i a ummi Mopuke sac ralkap sakhan cu kah hram an thawk i tualchung mi 414 cu Thailand ram lei ah an zam i an i dor hna tiah theih a si. Eka zawn hin thawngpang ṭha ngai kan thei. Ka chim tawn bantuk sac ralhrang hin kan det thluahmah cang in kan tei thluahmah cang hna tiah thawng ka thei i kan tei thluahmah cang hna. Outpost siseh, cun campi siseh, sac ralhrang an umnak hmun pawl tlangcung hriamtlai tlangcung hriamtlai hna nih an lak thluahmah cang. Mipi kan thazaang chuah thazaang chuah kan herh i kan ṭang rih a hau ko. A lungdong kho dingmi kan si lo. Biatak tein kan ralkap hna kan dirkamh hna i thazaang kan pek hna lawngah kan ralkap hna nih sakhan a kan lakpiak le teinak federal democracy a kan hmuhpiak lai timi kha ka zawn ah chim si ka van duhmi a si. Asicun a pathumnak kan lut ṭhan hna lai i a pathumnak hi KIO, KIA chairman hlun General Lan Yaw Yong Hra a nunnak a liam timi kha thawng kan theih. E ka chim cang bantuk kha an min te kha au har ngai ca khan nang ka theihthiam pah lai kan nawl hna. Thil sining a chung a tanglei kan va zoh tu hna lai. Kachin Independence Organization KIO Chairman hlun General Lai Wei Zunghrang cu a kumkhua a upa ngai cang caah nihin May ni 15 zinglei suimilam 7 7:15 tar zawtnak in a nun 15 ah tar zawtnak in a nunnak a liam tiah theih a si. Chairman hlun General Lei Yong Zunghran cu dinfel dinfel tein khua a sa i mah pum pumpiak miak pumpak miaknak kawl loin miphun le ram caah pum pumpek in rian a ṭuanmi a si tiah a rianṭuanṭi hawi nih an chim. A ngan a dam lio i rian a ṭuan khawh lio ah a tlaimi a rian cu a rianṭuan hawi a kian ni hna zoh tikah KIO Cozah chungah zohchunh awk tlak a sinak a lang pinah KIO cozah cu federal phunglam in a kalpitu le mipi hmai ah a tak in rianṭuanmi an sinak an langhter khotu an si. Ka thi hlan lo keimah nih Chinram chairman ka tlaih awk a si timi lungput a ngei lo kong a tak in a langhter khotu a si, tiah ral kong le ramkhel kong a kherhhlaitu U Zaw San nih Kachin Sub-State Media KSSM ah a chim. KIO, KIA le KIC chairman hlun General Leo Zung Hrang cu a liamcia 1964 kum ah Myanmar ramchung sac ralkap nawlngeihnak do dingah KIA ah lut in rianṭuan hram a rak i thawk a rak i thawkmi a si. 2020, 2006 July in 2017 December tiang KIO cozah chairman cu zuamnak taktak he a ṭuanmi mipi hruaitu ṭha a si, tiah Shan ramkulh chaklei hrambun Kachin Research and Documentation Teams KRDT nih an chim. Eka zawn te ah a zeidah mipi sinah langhter ka van duh. Zeiruang dah KIO KIA a chairman hlun an nunnak liam mi kong he thawng a thanh hna nang ka ti men lai. An nunzia hi mipi sinah chim le langhter ka van duh mi si. An nunzia tampi lakah zeidah cawn awk a um ti ahcun chairman a ṭuan chungah keimah nih chairman ṭuan peng ning timi lungthin a ngei lo. Anih chairman a ṭuan dah cun Kawlram mipi le Kachin ram mipi kan ti ko la hna nih federal democracy an hmuh i zalong te an nun i nuhrin covo an ngei i Anmah nuamhnak ding caah rian a ṭuanmi an si. Amah bawi ṭuan a duh ruangah le ṭhutden sang ah ṭhut a duh caah a si lo. A nun hi Chin ram chungah hruaitu zong nih kan i cawn awk a si. Cheukhat cu ṭhutden kan ting lai lo ti ruangah phu dang hna dirmi tete kan um. Ṭhutden kan ting lai lo, kanmah nih kan uk lo sual ah, kanmah nih kan hruai hna, kan hruai lo sual ah, hruaitu kan si lo sual ah ti ruangah phu kha le phu kha i ṭhen i mah miphun zong a kaltakmi hriamtlai phu zong kan um hna tikah hin ṭha te kan ruah a hau. KIO, KIA i an chairman hlun cu miphun zawnruahnak he rian a ṭuan. Miphun zawnruahnak he chairman dothlennak a kalpi. Chairman sinak in dothlennak a kalpi. Kannih cu kan si lo. Ṭhutden cungah ka ṭhut lo ahcun a hram a thawk tein mi hlan i ana tin hlan tein kan Chinram ah buaimi cu ṭhutden kha si. Ṭhutden cungah kan ṭhut lo ruangah CNF A bai timi buainak tiang chuak. Zahau e Falam e Hakha Thantlang timi min tiang a chuak. Hakha Thantlang Falam i fuatnak tiang a chuak. Zei ruang hmanh si lo. Kan pu le cheukhat ṭhutden sang duh tuk ruangah le bawi ṭuan an duh tuk ruangah a si. Atutan Kachin ram i an chairman pa nunnak a liam cangmi nun hi i cawn hna usih law mah miphun dawtnak he rian ṭuan hna usih. Mah miaknak caah le ṭhutden duh ruangah rian a ṭuanmi si hna lawng si timi kha tutan nunnak a liammi Kachin Kachin i an chairman ṭhing an chairman hlun kong he pehtlai in van chim chih ka duhmi a si i zei si poah nunnak a liammi Kachin i an chairman ṭhin an chairman ṭhing zong Kachin mipi Pathian an nunnak a liam ruang Kachin mipi a lungrawkmi le ngaihchiami tampi an um ko lai. Thlacam bawm hna usih law Pathian tu nih hnem ko hna seh timi tu kha chimchih ka van duhmi a si. Asiahcun a palinak kan lut ṭhan hna lai i Rakhine ramkulh Kyoto khuapi ah sac nih vanlawng in bomb a thlak i nu pahnih an nunnak a liam. Thil sining a tang kha van langhter lai. Rakhine ramkulh Kyoto khuapi Warma sang ah nizan May ni 14 ah sac nih vanlawng in pawng 500 bomb a thlak ruangah tualchung mi nu pahnih an nunnak a liam i minung pathum hliam an tuar, tiah tualchung mi nih an chim. Bomb thlaknak hmun ah nu pakhat a nunnak a liam i hliamhma fak a tuarmi pakhat cu sizung ah sizung an phanpi hnu ah a nunnak a liam. Midang pathum hliam an tuar. Pawng 500 bomb a si i umnak inn tam ngai a rawk. Hliam a tuarmi pawl cu an thlop hna tiah tualchung mi pakhat nih a chim. A luancia April ni 13 ni ah Khantaw khuapi ah sac nih vanlawng in bomb an thlak ruangah nu pathum hliam an tuar. April ni 19 ni zongah vanlawng bomb thlaknak in tualchung mi pakhat a nunnak a liam i minung 23 hliam an tuar. May ni 13 Ni zongah Rakhine ramkulh Rathedong peng Thayawe khua ah sac nih vanlawng in bomb an thlak i tualchung mi 33 an nunnak a liam. Minung 20 nun minung 20 hrawng hliam an tuar. Lihnin har ton lio a si caah kahdohnak kan ngol chung thlakhat kan pehzulh rih tiah sac nih ramdang mi hna hmuhnak ah ai dawhnak in thong an i thanter i Myanmar ram hmunkip ah vanlawng in kahdohnak an tuah i bomb an thlak ṭhiam ruangah sualnak ngei lo tualchung mi bubu i an nunnak a liam tiah thawng kan theih. Eka zong zeidah chim ka van duh tiah cun Kachin timi Rakhine timi cu Rakhine cu atu le Chinram a fir cuahmah mi an si. AA CB a ṭangṭimi AA Rakhine hi an si Chinmi a kan tlaihhremtu hi an si. I amah um ram ah ti ko la cu mah bantuk in thil a caan tikah mipi Rakhine bantuk mipi cu an sual lo mu. Rakhine an sual Rakhine ralkap le Rakhine AA an sual bantuk in an sual lo. An mipi cu an ṭha ko. An mipi chungah Khrihfa tampi zong an um ko. Na Rakhine AA belte hin tlaihhrem hmang le tha hmang an si. Mi ram fir hmang le lak a hmangmi an si caah khan mipi kha cu sual phaw tein um lo i mah bantuk Rakhine ram chungah Bom thlaknak nunnak a liammi le hliam a tuarmi zong an ngaihchiatnak hrawmpi hna usih law kaltakmi chungkhar Pathian tu nih hnem ko hna seh timi ka chim ka van duh i hmunkip ka ke bom thlaknak bom a him lo timi kha ka van nawl ṭhan lai. Ralring kan hau. Chinram zong ah bom thlaknak hi zeiti dah a um ṭhan ti lai ti kan thei lo. Cucaah na umnak hmun in Chinram um in na si zongah Laitlang um in na si zongah fimkhur tein rak ṭhudir timi kha ca chi kan duh hna. A donghnak kan kal hna lai. Panganak i a donghnak cu Kokret khuapi sac ralkap outpost sakhan pakhat cu KNLA nih an lak timi thawng kan theih. KNLA nih an lak ti thawng kan theih i thawngpang ṭha ngai a si. Thil sining a tanglei kan van langhter tu lai. Karen ramkulh Kokret khuapi ah hrambunhmi Aungzaya operation ralkap outpost sakhan pakhat cu KLA nih KNLA nih an lak tiah theih a si. Nizan May ni 14 chun hnu ah Kokret khuapi Tantakhu Tantaku khua le Warthikoni khua kar mawṭaw lam pawng i a ummi Aungzaya operation sac ralkap outpost sakhan cu KLA ṭangṭi phu nih ka in an lak. Sac ralkap Aungzaya operation sakhan kan lak kan lak. Motor lampi cu Wepṭhawl nih nihnih chung bak a hel. May ni 14 zinglei zongah kahdohnak an rak tuah tiah thawnglaknak hrampi nih an chim. Kawkarek khuapi pawng Tantakua khua Shweyamin sianginn le Yakoke phungki sianginn ah a ummi sac ralkap pawl cu KNLA ṭangṭi phu nih May ni 10 in 14 tiang an kah hna hna kong KNLA ṭuanvo ngei pakhat nih a chim. Tantaku hmun pakhat hmunkhat lawng i lawng hi Wethawl nih nihnih chung bak bom a thlak i inn a rawk dih. Sac ralkap pawl hi khua chungah an um. Soyamin phungki sianginn le Yakoke phungki sianginn lei cu KNLA le PDF pawl nih an kai i sac ralkap nih vanlawng in bomb an thlak i drone zong an hman ve. Minung an um ti lo i sia, sia, caw le vok an thi dih. Tualchung mi zong an kir ngam rih lo tiah KNLA thonglaknak hrampi nih cun an chim. Hika zong thawngpang ṭha ngai kan theih. Cunglei zong kan theih bantuk in atu zong ah thawngpang ṭha ngai kan thei i mipi lungdong ding kan si lo. Pehzul tein kan ralkap hna dirkamh hna usih law ruahchannak kan ngeimi kha a hram kan thawk cang caah a dong tiang kalpi hna usih timi kha tuzang le chimchih ka van duh i tuzang le kan ruah khom cama vil siseh law nifatin kan YouTube channel thazaang kan petu cungah lawmnak tampi ka ngei. Ka chambaunak tampi la ka chambaunak tampi hmu loin comment zongah comment ṭhaṭha ka petu le live reaction a ka pek piaktu nan dihlak cungah lawmnak tampi ka ngei timi kha tuzaan le van chimchih ka duhmi a si i tuzaan le kan rawl khomi cemai vial seh law thaizing ka tu thawngpang dong um seh le rawl ṭhan khawh kan zuam ti hna lai. Okay, up here. God bless you all. Have fun, guys.